Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, Hulyo 15, taon 2023, liwat ihahatod mi sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News Official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, road widening sa kilometro 6 kan Barangay Pakul, hinagad kan barangay na i-prioridad. Ang detalye sa haliki Risa Santos. Pigkakarkulong 500 metros ang laba kan tinampong maawat matawan atensyon kan konseho kan Barangay Pakol sa Naga City. Kalian mag-ibong kan tinampo na kuntuyong makusog ang pag-uran, dai na kinakayang saluhon ang tubig hali sa itaas na barangay. Mayo panin sidewalk kaya peligroso ng gad para sa mga motorista asin mga nagaagi. Kaya sa sesyon regular kan sangguni ang panlungsod kan Martes, personal na hinagad kan barangay ang rekomendasyon kan konseho para maprioridad kan Department of Public Works and Highways and Road Widening digdi. So, ang area po kaya talaga hazardous na maray. Inot po nabanggit na po ngayon ni Engineer Canning na may yung sidewalk. So, and that portion po, may rice mill ako dyan. Tulo na pong nagpapamulino sa kuya na disgrasya dyan. So, accident prone talaga yan, lugar na yan. Just imagine po na ang sarong tinampo, may yung sidewalk. Ibong-ibong ang kali. So, hazard na maray pong maray. Tapos pagbanggi, mayo pong sidewalk. Ang talagang aagihan mo po itong kurit na gilid kang tinampo. Igwang patrabaho ngunyan ang DPWH na nakaantos na sa Barangay San Felipe, Pasiring, Pakol. Ang pigkonstruhir na revetment digdi na ipigpresentar ni Engineer Alexander Canning, dapat maisugpon sa sitio Tiripon Creek tanganing makatabang sa pagresolber kan pagbabaha sa lugar. Lain digdi dapat man malinigan ang revetment channel. Iniyo na po itong revetment na constructed by DPWH. Kaya as you can see, the channel is only utilizing at least 10% kang channel dahil sa silt and vegetated na ang areang maray. Iyan na po. Tapos nagsasadit po siya. Talagang ang recommendation mi dapat magkaugana po ng dredging, desilting, and magkaharali po ang vegetation para itong tubig hali sa highway magdire-diretso na po dyan. Malinaw na ang sitwasyon na bako lang pala na dapat widening program or widening ang gibuhon, kundi maisumpay itong creek hali sa Sitio Tiripon duman sa revetment project na ginibukan DPWH. Aside from the widening, baka pwede na ibali na si pagsumpay kadtong creek hali sa itong outflow kang creek hali sa Sitio Tiripon, maisumpay duman sa revetment project na ginibukan DPWH. Para ma-resolveran si problema in the area. Dagos ang rekomendasyon kan konseho sa kagadan kan barangay. Ipapaapod naman sa sunod na sesyon ang DPWH tanganing maisihan ang progreso kan patrabaho sa pataas na porsyon kan syudad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos.
Piling public safety officer personnel masalang sa BIP Security and Protection Course Training. Ang detalye sa haliki Joel Solina. 20 gabos na piling mga public safety office personnel ang nakatalaang isalang sa training para sa BIP Security and Protection Course sa maabot na huring simana kang presenteng bulan. Sinabi ni Direktor Rene Gumba, nakipag-koordinar sa Sainda ang PNP Regional Office 5 sa paagi kang Police Security and Protection Group na iyong matukdo asin matraining sa mga selected personnel kang Public Safety Office asin iba pang security groups, private and government, kabali ang piling mga personahes kang Naga City Police Office para sa nasambit na katuyuhan sa 5 aldaw na patraining. Papanginutan ini ni Police Colonel Rodrigo Sarmiento Jr., Regional Head kang PSPG, kung saan itutukdo sa mga partisipante ang husay na pagtaong security sa mga government vital installations, government officials, visiting dignitaries asin mga private individuals na authorized na mataunan ning proteksyon urog na sa mga special events asin mga darakulang tinipon o selebrasyon arog Campenya Friendship Festival na may mga bisitang dignitaries asin VIPs. Dahil may nadakulang bagay ini dahil maabot po ang kapiyastahan, dahil madalas din na igwa kita ng mga bisita ng mga dignitaries both from the national government and international agencies. So importante na ang satuyang mga pag-iriba digdi sa lawag kang syudad may kapasidad para magtaon ng seguridad sa arog kaining mga bisita. So the training will run for 5 days and it will be run by the group of Police Colonel Rodrigo Sarmiento Jr., the regional head of the PSPU Region 5. Okay? Iniyo po big hagad kang satuyang syudad para mas mapakusog ang abilidad, ang kapasidad kang satong mga personahis igdi sa laog kang lokal na gobyerno. Para sa Nagang Ngunyan, Joel Solina. Mientras tanto, kaaraman sa mental health ipigpasabot sa mga miyembros kan CBRS, BNS asin man BHW. Ang detalye sa haliki Risa Santos. Sa lampas 7,000 na persons with disability sa Naga, nasa 2,000 ang may problema sa pag-iisip asin nangangaipo nin psychosocial intervention. Kadaklan digdi hali sa fuerang barangay kan syudad na sigun sa Persons with Disability Affairs Office kulang ang naitaong atensyon kan panahon. Pero ngunyan na lesson po ito. Kasi sige-sige na ang mental health awareness sa tabang nila, doktora. Kami din kadto, day pa kami nakakapag-ano kayo sa mental health, di sa help. Sige-sige na din kami. Sigun kay neurologist Dr. Fedelos Reyes, kaipuhan maagapan sa mga kaakian pasana ang pagtaong interbensyon sa mga PWD na may helang sa pag-iisip, siringkan mga may epilepsy o cerebral palsy. Sa ngayon, yung sinasabi nilang first 1,000 days, napaka-exclusive sa mga normal na bata. Dapat yung first 1,000 days maging paraan upang magkaroon ng early screening, early detection, early intervention sa mga may kapansanan. Sa pag-aadal man, sigun kay De Los Reyes, malnutrisyon ang saro sa pinakarason kung taano nagkakaigwanin diferensya sa mental asin pisikal na pagdakula kan aki. Malnutrition ang isa sa mga pinakamalaking dahilan kung bakit sila nagiging mahinang ulo at saka kung mayroon man silang cerebral palsy, bakit di sila mag-develop kung may cerebral palsy? Kasi hindi sila kakakain. So magiging fully disabled sila. Samantalang kung maaga tayo mag-intervene, timely manner, maaaring maiangat pa natin sila upang mailagay natin sa eskwelahan na tinatawag natin inclusive daycare. Tanganing mas pang maibusol ini, duwang aldaw na pig sa irarom ang mga community-based rehabilitation specialist, barangay health worker asin barangay nutrition scholar sa mental health training. Sindaan magiging katuwang sa komunidad sa amay na pag-ebalwar asin pagpugol kan mas malalang kaso nin helang sa pag-iisip. Na maipaintindi sa Sainda and sa mga CBRS how to handle ini mga PWD. Lalo na po kung may pigaagihan sinda mental health problem dahil minsan nahihiling ka maugma pero deep inside palan ka iyan, grabe na ang pagmati na inaagihan. So mas maray na may mga signs man iyan na
madidetermine kung may inaagihan sindang problema. Even though na kumbaga si regular medication na address, pero iba man giraray itong problem on mental health na dapat ma-address kan sa tuyang mga CBRS and itong mga nag-handle ka mga PWD lalo na sa barangay. Paliwanag ni De Los Reyes, bako sana sa pagdaong kakanon dapat isentro ang interbensyon sa kada harong na dinudumanan. You dole out. Hindi tayo panda-deliver, kundi pagtingin natin sa bahay, titingnan natin yung magulang, tama ba yung attitude niya sa bata, tama ba yung pakikisama, yung bang bahay, at risk ba yung bahay sa aksidente. Mawat masiguro liwat ang datos na dapat matawan prioridad sa mga PWD ngunyan sa syudad. Nangako man ang PDAW, padagos na makikipagtabangan sa iba pang opisina o ahensya para mas mapakarhay ang estado kan mga may kaninan. PDAW naman, ma'am, permi man nakaantabay sa gabos na subsectors kang PWD, bako lang sa mental health, si Naga City Deaf Society, gabos ma'am, open ang PDAW. Bilang iyo ang autor kan PWD Code sa Naga, piglinaw ni Baldemoro dakol naman ang naipautob na programa para sa mga may kaninan sa syudad. Siring kan 20% diskwento, libreng sine, libreng pagkuanin ID as in birthday cake. In one way or another, pagpamati kang lokal na gobyerno kang Naga na nagigiramduman sinda, lalo na po sa saindang Kaaldawan. Kaya pagbalik itong sini sa SM, libre sinda. Kaya dakula po ni mga benefits ang nare-receive kang sa tuyang mga persons with disability. Pigi-isipan man ni Baldemoro kung posibleng mabugtakanin sa ron seksyon kan pigahaman na Naga City General Hospital para sa emerhensyang mga kaso kan PWD sa syudad. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, mga proyekto para sa syudad ni Naga na nahagad o pig ni Mayor Nelson Ligason o pigpupunduhan kan mga legislador asin man kan national agencies, ipigkukonsultango na kan alkalde sa mga miyembros kan sangguniang panlunsod asin iba pang sektor. Ang detalyes haliki Joel Surina. Ipinapaaram asin kinukonsulta ni Alkalde Nelson Ligason sa mga miyembros kang sangguniang panglungsod kang Naga ang mga gigibuhon kainin na mga dakdang antes na mag-aksyon siring na sanakang paghagad ng mga suporta o funding para sa mga importanteng proyekto o programa para sa syudad ng Naga. Ini ang sinabi ni Vice Alkalde Nene Diasis, urog ng unya na dakon na mga infrastructure projects ang nataunan ng funding na ang kadakli. Ongoing na ang patrabaho matapos ang groundbreaking o earth-moving ceremony na aram kang publiko. Suway pa ang mga proyekto na nakompleto na asin nahaman na ngunyan asin napapakinabangan kan mga syudadano. Anas ini na ipaaram asin na ikonsulta sa sainda kang alkalde. Gabos yan may konsultasyon. May konsultasyon sa Muya asin naghagad siya ng permiso na kung okay lang, kang inot pa bago siya magdulok, kung okay lang sa Samuya, lalo na ngayata ang ibang dudulukan ko, dahil taman ngaya kapartido. Ano niya yan? Sinabi niya po talaga yan sa ko, miski maghapot ka mo sa mga pag-iriba. Sinabi niya yan sa mo. Samuya man, ang nahiling mi man, mayo man garong maraot duman, ayan baga, kwarta man kang banwaan na dapat mapaduman man sa benepisyo kang mga namamanwaan. Sa mayo naman baga, kumbaga daiman mayo man ng eleksyon, sa dai dapat hilingon ang kolor politika kung ang proyekto mapapaduman sa benepisyo kang mga tao. Daimi tabi naisip o nahiling na may problema kung bakong mga kapartido. Yan baga, kumbaga buwes naman yan, so dapat ibalik man sa tuyo. Aminado si Vice Mayor Nene Diasis na sining kang naging promisa ninda na prioridad dinda ang mga programa na mabibenepisyaran ang mga taga-Naga. Asin nahiling man ka mga miyembros kang sangguniang panglungsod ang pagrani sa mga bukas palad na magtabang ng mga ahensya asin mga national officials madara ni mga proyektong matauning solusyon sa mga kinakahampang na mga problema kan syudad asin ini sa indang sinusuportaran ngaring makasabay ang syudad ng Naga sa padagos na progreso kang ibang lugar sa nasyon. Hiling mi man na iniyo madulot ning kaginhawahan para sa satuya. May problema na baga kita sa
sa traffic, may problema kita sa mga eskwelahan. Kung nagkikirumduman nindo, ang nainot bagang mga proyekto ni Mayor, mga school building, pakukiyo. Iyo yan, si pangyang naipo kaya kang mga estudyante ta na kuminsan nagduduwang classes in a day, duwang klase. Tapos ang iba, mahihiling mo, nasa irarom na kang mga kahoy, para lang makaano. Ang iba nagsishare ng mga classroom. So, iyo to si inot na ginibo. Kaya, pero tapos itong naman nga nahiling ta na naman, na may problema kita, kadakol baga, miski sisay nagre-reklamo sa traffic. As in, nahiling ta talaga na para sa sarong syudad, medyo salit na ang mga tinamputa na kaipuhan, pahiwasan. Para sa Nagangunyan, Joel Serena. Yan, tras tanto, repeated pregnancies sa nagkapi ng mga jóvenes sa Sunadinaga padago sa pigtututukan kan City Population Office. Ang detalyas kayan hali kay Risa Santos. Sa edad na 19, amay naging padre de pamilya si Renz Cambaling kan Barangay Pacol, Naga City. Nakapagtapos siya ng senior high school, alagad napiritan na munang magtrabaho sa construction sites tangani buhayon ang pamilya. Kailangan ko na magtrabaho para mapag-ipon ko itong para sa pag-akit. Extra man lang po ako doon sa may Samuya, sa construction po. Pagal ba? Aminado ni Renz, dain niya napaghandaan asin kan kapartner ang dakulang obligasyon kan pagpapamilya. Kung mapupwede daimo na masundan, an-anum na bulan pa sa nanindang panganay. Tanggap ko man to. Kaya ning pagsikapan na lang. Sa datos kan City Population and Nutrition Office, mas kaipuhan matutukan ng GAD ang repeated pregnancies kan teenagers na anangat parehong hinahampang kan hoben pang ama asin ina. Inot na inot sa lado ning salud. Day pa dapat nagbabados ang mga kababaihan sa edad na ni because of mga health implications. Si angat sa buhay kang mga teenagers na ni pagyaon sinda sa sitwasyon na aron kani. Kaya talagang gigibunta ang gabos para kung pwedeng may maisalbar kitang mga teenagers na day mo na magbados sa panahon na aron kani. Pira sa mga rason kan amay na pagpapamilya ang kawaran maninigong kaaraman, pagtios, impluensya kan barkada asin social media. Lalo na sa mga magurang, makaibahan ninda sa harong na bantayan, bista duhon tang maray ang satuyang mga aki. Kaya tiyempo sa selebrasyon kan World Population Day kan Hulyo 11 asin kan Nutrition Month, inimbitaran si Renz kaibaan mga nag-iedad 30 anyos pababa sa lektura manungod sa tamang pagpaplano nin pamilya, ang katropa bagito o ang kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya. Responsibility na ang pagpapamilya, kabali si lalaki, bako sila tumatrabaho lang sa luwas, tapos gabos na pag-ataman, pag-iya sa babae. So, taman may hiling na pagkatapos pagharali nindangon niya na hapon, may hiling tala ang epekto. Pero gusto tang magwalat ning adal sa inda, maiwalat sa puso, sa isip ninda, na sana mawalat duman si mga adal na maging responsable sinda, mas maray man giraray na pinagahandaan ng pagpapamilya, kung hali sinda duman sa itong tios na buhay, itong sinasabi tang we have to break the cycle of poverty. Sana data naman ipamana sa mga aki ita si pagtios na namamatian tangon niyan. Kadakol paagi para mas lalo tang pagyamanon ang satong buhay, para magkaigwa, marealisar itong satuyang mga aspirasyon sa buhay. Sabi ko, regular na programa ang katropa kan CPNO na nabilog poon taon 2015. Padagos man ang implementasyon kan ordinansang Adolescent Youth, Sexual and Reproductive Health Ordinance na pinadrinuhan ni Gomez. Thankful akong maray kasi yaon sinda, present sinda. They made themselves available. Aram ko igaman yan mga gustong gibuhon mo yan hapon, definitely. Pero yaon sindangon yan. Salamat sa pagtugon duman sa challenge na iimbwelto ta ang role kang mga kalalakihan, lalo na ining mga jóvenes. So sabi nga ni Start Them Young, siguro ako hopeful ako sa grupo na ini, ma-push ako na atamanon ang grupo. Para sa Nagangunyan, Riza Santos.
budget para sa mga aktibidad kan lokal na gobyerno kanaga sa nagdadangadang na Peña Francia Fiesta. Aprobado sa sangguniang panlunsod at tiyanyan sa samuyang pagbuelta. Ang sa indong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasangilan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga balaog, ikangalalan, isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-uulyo sa inapan sa gabos na panahon. Ikaw mamuhay. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusugon, ngunyan ika ang istaran, banwaan na nasasangilan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan, kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ibang uulyo
ngayon, nandito na. Nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Walta kita sa satuyang mga bareta, budget para sa civic activities sa nagdadangadag na Peña Francia Fiesta. Aprobado na kan sangguniang panlunsod kanaga. Ramuntaan detalles hali ki Joel Sulina. 9 million pesos ang budget na naaprubahan kan sangguniang panglungsod kang nagtalikod na special session para man sa mga darakulang civic events na papadrinuhan kong gobyerno lokal. Ini ang kinumpirma ni Vice Mayor Nelly Diasis, acting City Mayor. Mantang niyaon sa abroad si Mayor Nelson Digacion, huli sa opisyal na kalakawang kaini duman sa United Nations sa Estados Unidos.
ang 9 milyon na budget na naaprubahan na para sa Peña Francia Festival 2023. Tulos na inaprubahan nga ring makapuo na ang lambang komite na makapagpreparara asin husayon ang mga programa antes ang bulan ng Setyembre. Nga ring day na masuod sa panahon na kumuigwang mga bagong events way pa ang mga dati ng events na pinagtanaan na gibuhon na katakod kang kapistahan. Sinabi pa ni Vice Mayor De Asis, 13 million kuta na ang inahagad na budget kang Peña Francia Committee. Alagad nasa 9 million pesos sana ang naging available na budget na naideklara kan City Accounting Office na tulos man na sertipikaran para dagos aprubahan kan sangguniang panglungsod. Disclose kaya na available fund, garo pera pa lang ito? 9. Ang hinahagan ninda is 13, di ba? So ito lang si Pig appropriate me, itong 9. Tama yun pa, yun lang to si available na. Pero manaragdagan siya, ma'am, later. Siguro, later, pag may nakuhaan ng budget, may nakuhaan, may surplus pa o may unappropriated balance sa budget, pwede pang maikaagduman. Pero, itong last session, si 9 lang, kaya si Pig-declare kang accounting. So, iyo lang to si tinaong budget para sa Peña Francia. Pero sa mga nakaliis na mga activity pag-aroon na-aanohan man yan, ma'am? Oo, nataanuhan taman. Tama yung mga sponsor pa baga kita. Ang sinasabi ni Allen, kan last year garo 3M. Matama na. Kung 9 si plus si 3 si Malaog na matatampada na si kung ano si expenses na gagaan. So, natatampada naman yan? Natatampada. During the celebration. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Yan, tras tanto labis sa 200 na mga estudyante sa koleyo kabali na sa Scholar kan Syudad. Ang detalye sa haliki Risa Santos. Matapos ang eksaminasyon kan Mayo 6 asin 7 ngunya na taon, 212 ang pinal na puminasar bilang bagong iskolar kan Naga. 12 digdian malilibre nin kantidad 22,000 pesos na tuition, 25 ang malilibre nin 15,000 pesos, 47 ang 11,000 pesos, asin 128 ang 8,000 pesos. Ipapaapod sigun ki Education Scholarship and Sports Office Head Attorney PJ Barosa ang mga scholar tangani klaruhon kung ano ang magiginindang obligasyon. Si dapat ang isumite pa mga dokumento, panduwa, pag-maintain kasi dapat ma-maintaining the scholarship and pantulo si mga inaasahan ta sa inda bilang scholars kang syudad. Syempre pag sinabi kang scholar, bako lang yan pag-abot sa grade, kaput mo din ang pangaran kang syudad. So yan, para magkaintindihan si maawutang uyan ang tabang mi, pero ano man si responsibilidad din bilang scholars kang city. Pigaasikaso man ngunyan kan PDAW tangan maitao sa ipigtalaang oras and grades kan lambang benepisyaryo kan scholarship. Bako sa nasubuot estudyante an may pagkukulang sa pagsumiter kan grades. Pero may iba man ang problema sa teachers. May mga kasibutan si teacher, dahil nakakapasa on time kan sa iyang grades. And signing ko kay po na makiulay sa mga eskwelahan na sana mahirap man sa tuyong mga scholars. Sa ngunya nagiging stricto po ako sa pag-renew ka mga scholarship kasi naapektuhan kayan si budget. Imbis na tapos na kami magbayad, naapektuhan din si Aki. Imbis na nabayadan na si sa iya mga tuition, dai pa. 2.5 o 80% pataas ang grado na dapat mamantener kan scholar sa kada subject. Alagad sigun ki Barosa, may chance sa pagmatawan scholarship ang mga dai nakapasar sa eksaminasyon. Posibleng makakua ni nasa 3,000 hasta 5,000 pesos na asistensya depende sa estado kan pamilya. So dai po magmundo, si mga dai po pinalad, pwede po mag-apply ng financial assistance. Magdulok lang po kay Mayor Nelson Legacion, ipasa si mga requirements, yaman po duman si staff mi sa City Mayor. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto sa iba pang bareta, Iltuf Caravan sa Ciudad de Naga gigibuhon sa bulan na Agosto ngunya na taon. Ang detalye sa haliki Joel Sulina.
Pinapaandam na ang gabos ng mga responsible gun owners sa Ciudad Dignaga para man sa nagdadangadang na license to own and possess firearms o LTOP caravan na gigibuhon sa primerong parte kan masunod na bulan na Agosto 2023 digdi sa Ciudad Dignaga. Sa impormasyon na pinaabot ni PSO Director Rene Gumba, nakipag-coordinar na sa Inda ang Regional Office 5 kan PNP Bicol para man imbitaran ang gabos ng mga gun owners na mairehistro asin mag-renew kan sa indang mga lisensya sa pagkakaigwan ni firearms asin lisensya kan sa indang mga firearms o mga badila gigibuhon sa maabot na August 3 sagkod August 4 sa City Hall compound ang caravan kung saan makakaiba ang mga personalis kan PNP Bicol nga rin maging pasil asin madali sana ang renewal asin pagpaparehistro kan mga lisensya kan mga badil asin kan mga gun owners. Kabali sa mga hinahagad na mga requirements kang LTOP Renewal 2023, iyo ang 2 copies of notarized applications, ang mga expired na license to own and possess firearms, neuropsychiatric clearance, drug test clearance, NBI clearance, National Police Clearance o Municipal City Police Clearance, 2 valid IDs, passport size photographs. Sa mga mawot na mag-avail kang serbisyo kang LTOP Caravan, amay nang magpalista sa opisina kang Public Safety Office o magpasiring sa Naga City Police Office. So mga day naka-renew kang sa indang mga lisensya, ini po sa pagkakataon na day nakaipuan magduman sa Legazpi or sa Metro Manila. Gigibunta po yan digdi August 3 until August 4 ang caravan. Pakiulay lang po sa publiko, ini may pre-registration. Gusto sabihin, magpalista ka, kung dahil ka nakalaag sa schedule, sa appointment, dahil dakol ang ma-apply, baka dahil ka ma-accommodar. Ano po? So advance registration will be handled by the Public Safety Office. Ito pong madigdi mismo sa mga unit kang Regional Command kang Philippine National Police. Sinda makonduser kadtong gun safety seminar, so drug test, pati so neuro test para sa renewal and applications for LTOP. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Sa satuyang huring bareta pag-ataman sa sektor kan PWD sa Ciudad Dinaga, harayo na ang inabot, sabi ni Konsyal Dodit Beltran. Ang detalya sa Halikiri sa Santos. Hali sa sarong unit kan City Social Welfare and Development Office na igwang tulong personahe hasta naging departamento na igwang tulong dibisyon. Ngunyan, binilog ang mga sektor sa irarum pakaini. Siring ka Naga City Persons with Disability Vendors Association asin ang Naga City Persons with Disability Youth Association. Kan Lunes, formal nang nanumpaan mga opisyal kanasabing mga asosasyon. Ang Ordinance 2020-072 o ang PWD Code nagtaong ngipon sa mga programa asin polisiya para sa mga PWD na pinanday ni dating konsehal asin ngunyan City Administrator Elmer Valdemoro. Pero kadtong nasabutan nila sa indang mga diretso asin mga pribileyo, naging active ang sa indang partisipasyon. So dati minsan kinakasupog kang pamilya ang pagiging PWD. Pero ngayon po nahihiling ta, asin na po nasa luwas, naglalantad, asin na-avail itong mga programa, serbisyo, asin benepisyo kang sa tuyang mga PWD. And ngayon po, encourage naman sinda para sa sinda mga livelihood program na para po dahil na sinda maging dependent lang sa pamilya, dependent sa gobyerno, kundi mismo po sinda kaya na nilang buhayin ang sa indang lambang pamilya. Sa pagpuon kan PWD Month Celebration, natawanin ayuda enot ang mga may kaninan sa paghiling sa irarum kan komite kaini na pinamamayuhan ni Konsehal Dodit Beltran. Food pack asin 3,000 pesos na cash ang naresibe kan 17 PWD hali sa asistensya ni Senador Bongo. And sana po padagos-dagos na matabangan ta po ang mga arog po kaning sektor para po sa ikararahay kan sa indang pagbuhay. Nakalinyada ang mga aktibidad siring kan CBRS training on mental health, sign language training, PWD trade fair asin libreng PWD wedding. Sigun kay Attorney PJ Barosa na pamayokan Persons with Disability Affairs Office, harayo na ang naabot kan sektor nin mga may kaninan sa syudad. Ang sentro ngunya na dapat mayong mawalat.
na PWD. So magkapira ang mga programa ta, igwa kita para sa deaf, igwa kita para sa blind, igwa kita para sa may mental illnesses, kaya may mental training kita on mental health, and then igwa din kita para sa mga nagtitinda. So igwa kitang igwa kitang trade fair, and pati sa mga kaakian, igwa kitang gigibuhon na PWD Children's Organization. Sa tabang ni City Administrator Elmer Baldemoro sa iyang Office on Children's Affairs. So, ang ginigibutan ngunyan, talagang nag-reach out kita. Number 1, kulang ang pondo. Number 2, signing ko, multi-sectoral and multifaceted kaya si mga challenges sa PWD kay puwanta talaga ning mga kasurog para ma-address si mga pangangailangan nila. Kasabay kan imumuk ng Children with Disability Organization, pigluluto naman ang ordinansa na mataong pondo para sa PWD Youth Association na kukuanon sa Pondokan Committee on Youth and Sports Development. Nagtugot naman po si Councilor Kylie na duman ko po kung ano ang pundo niya. Takulang po ang pundo kang opisina po ni Sir PJ Barosa. Alagad para sa mga opisyal kan syudad, kulang pa ini. Igwa pang dapat pandayon, mga programang sustainable na mamamati kan mga masunod na henerasyon kan PWD. Kay puwang kaya si programa ninda sustainable, signing ko iyan si kinigibutangon niya. Para po matauwanan ng specific intervention o programa itong kada subsector dahil aramtaman po na may kanya-kanyang pangangaipo and gusto po kang lokal na gobyerno kang Naga ma-address ito para sa inyo. Thank you. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan na po ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 radyo natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, ni Mayor Sonrigacion, Vice Mayor Nene Diasis, kan sangguniang panlunsod kan Naga, asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inansendong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos kan sino pagantabay Maray Naga. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Mga tugang, uyan na ang programang Satong Aramon. Diyos mga Sabadong pag-aaga mga tugang, welcome po sa programang Satong Aramon, digi sa Nagangunyan News. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Mga tugang, kita po nadadangog sa 89.5 radyo natin, 104.7 Bossing FM, as in sa 100.5 Idol FM. Siring man mga tugang, kita nadadalan sa Naga City Government FB page, sa Nagangunyan News FB page, as in sa satuya pong YouTube account na Naga City Government account. Mga tugang, ngunya na pagkaaga, sa tuya pong magiging bisita ang Executive Director kan Naga City People's Council. Dahil kanakaagi pong mga aldaw, igwang magkapirang sektor, ang nagkabirilog na, kumbaga nag-reorganize ang sa tuya pong Naga City People's Council sa kamabutan na paurugon ang mga sektor, siring man, mas asigurar an sa indang partisipasyon. Urog na po sa paggugobernar, digdi po sa satuya pong syudad. Kanakaaging aldaw, nabilog na ang saro sa pinakamahalagang sektor. Masasabi tang mahalagang sektor, kan syudad ning Naga. An sektor kan culture and the arts. Yan. Igwang mga sektor kan obrero, igwang sektor kan mga kababaihan, kahubenan, alagad bihira tang madangog si sektor kan arte asin kultura. Asin po makaugma mga tugang na nagkaharampangan,
sabi nga ni kaya nagkataragbuan an mga opisina kan gobyerno lokal kang Naga na igwang kinaaraman sa pagpaurog kang arte asing kultura, siring man ang yaon sa sektor na iyo po ang garo pigmimira na constituent kan Arts and Culture Office na ngunyan po nakasaliot, nakasugbong na ngunyan sa City Events Protocol and Public Information Office. Mga tugang, ang Executive Director kang NCPC, Miss Gladys Bilmin. Ma'am Gladys, good morning. Good morning. Good morning sa imo, Sir Allen. Thank you sa pag-invite sa Kuya Digdio. Ini po dadangog ko na live kita sa Bossing FM, radyo natin saka itong saro Idol. Idol. So just marahin na agaman po sa mga paraan tabay. Manay Kikay. Kikay na lang po Kikay po tapos si Manay Gladys mas bistado sa Kikay. apod na Kikay. Aram ta na ang NCPC kamo siguro nakapayong na katiripunan kan gabus ng mga civil society organizations sa syudad ning Naga. And mayaman ng maraya ang historya kang NCPC manungod sa kolaborasyon especially in terms of governance. Pero igwa kitang sabi nga ni Ken maski sa parte kang gobyerno lokal kang Naga siguro sa NCPC din igwa kitang pag-amin siguro na igwa kitang sarong sektor na daigayo na ang term tangani kaya garo naging invisible garo naging invisible, and that is the culture and art sector na dakulaon na maray na sektor din, and nakasaliot siya sa mga different sectors na kaibanan ta sa NCPC, labor, youth, children, women, senior citizens, etc. Siguro Ate Kikay, para sa kaaraman kan mga parayan tabay niya to nagadala, naghihinanyog. Ano si garon naging sabi nga kayang proseso o naging backgrounder? Paano nagkaigwa ning garo sabi nga ni kayan kumbaga nabuhay itong kamautan kang sektor na maka iba duman sa mekanismo kan Naga City People's Council. Ayo po. Itong istorya kung paano na mukna giraray itong culture and arts sector. Actually po kang last May 28 yun sigurumdum kung petsa, naimbitaran ang Naga City People's Council sarong pagtiripon ka mga civil society organizations na na pinanginutan po sa tong dating former Vice President of the Philippines si Attorney Leni Robredo. So inimbitaran kami duman po sa pagtiripon, encourage po talaga niya na kung pwede si ibang mga organizations na nag-exist sa Naga, iba-ibang sektor, mag-join man sa Naga City People's Council para mas mapakusog ang mga iba-ibang sektor. Siring man po kaya, di ba, bisado ang NCPC na boses kang Nagenyos. So, ito ang tabang niya na tigtao sa Muya. Duman, may mga taga-culture and art sector, tig luwas maninda si sa indang parang concern, si sa indang hinahagad na baka da pwede man sindang makabali sa NCPC, tanganing ma-recognize man ang sa indang sektor. Actually kami po talaga, sa totoo lang, medyo napaglingawan mi ang sektor kang kang kultura sa Kasining. Parang nakatutok kami duman sa 15 sektores, nalingawan mi ini yung sektor na ini. Pero during that time po, naisip mi yung mananggad, imi na ibali ang sektor na ini na later on po sa series of meetings, dakulaon pa lang talaga siya na sektor. So padikit-dikit, sa nagkakapirang meeting, syempre iba din kaya ang culture and arts since pera kang dakula siya. Sabi ko nga ni, very diverse personalities kasi mga artist yan. Pighimay-himay mi itong approach. Varied and distinct interest. Iba-iba talaga kaya yan. pinag-adalan mi din sa NCPC, ano ba ang approach tang gigibuhon? Kasi iba din sinda, iba din ang gusto nindang structure na organization. Kaya padikit-dikit pinaintindi mi sa inda ang relevance kang organisado ang grupo.
Kaya dawa po very diverse sinda, may kanya-kanya sindang grupo, tiniripon mi sinda, pinaintindi ano ba ang pwedeng maging benepisyo kung kamo organisado. Tapos saro din po itong paagi para malink mi din sinda sa lokal na gobyerno. Tangani po itong mga kahagadan ninda, kamautan ninda sa saindang sektor, pwede ming irani po sa Indo, bako lang sa lokal na gobyerno, pati din po sa mga agencies na nagtatabang sa sektor kang culture and arts. Yeah. Actually, Manay Kikay, ining ginibo kang NCPC is a really, kumaga, a big leap and a very much welcome development. Urog na sa parte kang gobyerno lokal kang Naga. Aram kay ipon nindo mga tugang, antes kay itong pagtiripon, kan culture and art sector, taman-tama man, pigpaluwas man ni Mayor Son Ligason, ito bagang kasuguan na itong mga funksyon, mga responsibilidad sa pag-deliver kang culture and arts, itong mga functions on culture and arts, inilipat sa samuyang opisina, sa SEPIO. And si tourism deliverables ipigtauman sa Investment and Tourism Promotions Office, kaya pigbaguan si pangaran kang opisina ni Mr. Ruel Oliver from Investment and Trade Promotions Office to Investment and Tourism Office. Ito mang sa SEPIO dinugangan ning Culture and Arts function, although SEPIO man giraray siya. Katakod kayan pinagdesignar kita, ako po pigdesignar ni Alkalde bilang Arts and Culture Officer. Sabi ko, dakulaon ang katungdan, na ipinagdugang po sa samong opisina. Pero we welcome the idea and the move of the mayor na pagsuwayon itong turismo as in culture and the arts. Kasi mga tugang, para po sa kumbaga sa durungan niyato na pagkanood, ang kultura po kaya mahiwaso na marahay ang sa iyang nasasakupan na mga disiplina, na mga disciplines. Igwa kang musika, igwa ka dyaning, although ini arte po yan, si arte pala ini, musika, igwa kang literatura, igwa ka ning baile, igwa ka pang arkitektura, teatro, as in itong inaapod din ng allied art na inaapod, si mga nagkukontribuer sa pag-develop kaning mga manlain-lain na disciplines na ini. Mga educators, mahiwason po yan na maray. Urog na pong gayo ang kultura. Pag hiniling ta po yan mga tugang, kumbaga, ang nagdi-define kung isay kita bilang sarong Nagenyo, bilang sarong syudad, kultura iyan. So nakasaliot siya sa gabus na mga bagay-bagay. Gabus na governance deliverables, nakasaliot ang kultura. Kaya kang ipigtao po sa tuya ni Mayor Son Ligason itong obligasyon na hilingon itong kultura as in sining, kung paano siya i-develop and ipopromote. Si sa maupong opisina dahil talaga nagduwa-duwa to accept it. Given nga ni na we see the need, kaipuhan talaga na tawanan ning magkakanigo na paghiling, pagmansay, as in paghimati itong sektor. Dahil, tandaan ta mga tugang, ang kultura kaya baga as in sining is the soul of our city. Mayroon tala, magagayon ang tinamputa, magagayon na marayan sa tuyang mga buildings, magagayon na maray, may bawa kitang hospital. Pero, ito bagang pagmati na sarong maugmang lugar, masisimento iyan kang kultura as in arte. Yan. Imagine without music. Imagine mayo kitang nahihiling na mga okasyon, mayo si creatives. Kung may kasal po ba kita, usually may musikero kita, may host kita, may nagdi-decorate kan sa tuya pong venue. These are creative people, kabali po yan sa creative. So, mayroon nung mga tugang kung mayo ining sektor na ini,
very dry ang satong syudad. No? Very dry ang satong syudad. And dahil masasabi talagang progresibo kitang syudad without these people, without this sector. So, ang nagsisimento kang pagmati, kaya sabi nga ni Mayor, kang nagdesisyon, talagang nako kaipuhan, nagsisimento kang pagmati kan kaugmahan, ining sektor na ini. No? Saka ang kultura, parte kan sa tuyang pagbuhay. Correct. Kung ngayong kitang pinuunan, mayo din kita. Diyan nagpuunang gabos itong kultura. Kumbaga, everything na pwede mong ikonekta na mapahiling na masabi, ay taga-Naga ka, Nagaño ka, kultura yan mga tugang. No? Si pagkakan, in fact, kaya nga sila sabi tang very broad. Kasi si pagkakan, si gawi-gawi, si pag-uugali, no? Even ang sa itong pagtubod, no? Parte siya kang dakulaon na paradigm kang culture, no, kang kultura. And naging welcome development ini sa tuya, and urog ng gayo itong pag-organize, katong tama ba, coalition man coalition na ang apod ninda sa inda. Saka itong ang gusto mi talaga katong nadogbi na ay ika na nga nida sa sabi ko, parang kami din sa NCPC hopeful kami na makakatabang kami din na unify mi mo na sinda. Pag na-unify mi na sinda, syempre paduman na sa pag-organize sa inda, pagpaintindi ko ano ang importance kung organisado ang grupo. Tapos sabi ko, timely talaga ito din pag-organize katong grupo kasi may bago na nga na point person, lalo na ikaw itong naging acting. Sa mo, very timely din kasi yan, kang binago, siyempre ang iinot mong isipon, isay ang mga kaulay ta. Diba? Isay ang magiging kaulay ta. Isay ang sa tuyang magiging saan kita mapuon. Saan kita mapuon. Although, iyan, manay-kikay, kang samuya man yan, of course, may ginibong na kitang paghimati. Totoo. Aram ta na dayman rirong sa gabos, no, na igwang nangyaring garo disconnect. Kan sabi mo, si NCPC, garo may sensing kita na pagmati ta, napabayaan ta sa sektor. And on the part of the city, there is also this sensing, no, na the need to reconnect with this, sabi ko nga bakong reconnect, but to connect, no? Pag reconnect, gusto sabihin, may dati na but a connection na mahiling talaga halaga kang sektor na ini, na dakulaon na mare ang kontribusyon in the overall development of the city. Di ba? Maski ang mga building, sabi ko nga building sa pinapagibo is an art. Di ba? Si architectural design kaya. Kabali din pala sa sektor kang culture and arts sa mga arkitekta. Kasi importante yan. Basta pinag-ulayan, beauty, dapat art kaya yan. Si kaya nga ni, kaso bago may invitation na padara sa Moya. Igwang parang workshop or parang talk yata, may tig-invite sinda na architect na ang pag-uulay itong heritage. Kasi konektado pala ang architecture talaga doon pati sa disenyo, kung ano ba yung cultural design. So, kabali sa mga UAP din. Kaya mahalaga po ining kultura kasi it connects you with the past. It connects you, kumbaga, pag sinabi tang kultura, ano kita dati? Ano kita ngunyan? As in, ano ang sa itong papadumanan? Kumbaga, si kultura ang madikta kung what's next for Naga. Kuyan ba kita? Maturog lang ba kita bilang sarong syudad? Dinidikta yan kang kultura, kung anong kultura igo kita ngunyan. And katong kulturang nakaagi. So, medyo halawig lang yan mga tugang na diskusyon, na kuyan. Pero, dyan ta maihiling si halaga, kang culture and the arts. Sa ngunyan kaya, dahil data pa na, kumbaga, dahil normal tang nahihiling, normal tang inaagihan, normal tang na-experience, kaya kala ta, dahil nag-i-exist. May arugi ba kaya, pag normal tang ginigibo, as if dahil siya nag-i-exist. Pero pag deeper view, nagrarom kaning paghiling, ay, dakulaon pa lang siya. Dakulaon ang sa iyang kontribusyon. Kaya sabi ko nga ang pinakamadali niya, kaya na pag-intindi, imahinor lang nindo na mayong parakanta sa Naga. Di ba? Imahinaron ta yan. Ano po ang mangyayari? Most probably, masararado ang mga bar. Di ba? Imahinaron tang mayong parabayli sa Naga. Mayong arkitekto sa Naga. Di ba?
ano do ang mga klasikang building na igwa kita. Saka digdi minahiling kung paano palan kang sa istorya pati itong mga historians kaya yaon din sa mga writers. Mayaman palan talaga niya ako sa kultura ang Naga. So kaya sabi ko timely ini na ipabistuta na pwede tang ipabakal ta na ini ang pwede nindong digdihan sa Naga. Mayaman kami sa resources kabali na dyan ang kultura, ang heritage, pati din si satuyang arte, mga musicians ta. Yan, kasi dumang ka na, pirang simbahan ang can be dated back to the time of the Spaniards. No? Mga pirang taon na yan. More than 500 years of history and heritage na din yan. No? Ini mga eskwelahan ta, naigo kita sa Naga. USI, for example. Di ba? Is a royal university. Sabi ko nga ni, Royal City ang Naga. Second, Royal City ang Naga. Sabi ko nga ni, pag nag-uulay-ulay, niya ko, kung ang Santo Tomas, Royal University, same with Naga. With USI. Ta ang nag-create sa USI sarong Royal Decree. No, kan Reina, kan Espanya. Araw nga ni katong Kamhay. Diba? More than 100 years of history. Sa katong panahon, ang sabi ito, nabanggit ko, Second Royal, sa pagkakaaram ko, ikaduwang Royal na city. Ang Cáceres pa, Nueva Cáceres pa kadto. So, nagidin siyang parang sentro kang market, merkado katong panahon. Kaya, bistado ang Naga ever since pa, katong Spaniards pa, ira pa. Kaya nga ni, talaga, Ate Kikay, mga tugang, importanteng manodan ta si culture, why? Di kita maiintindihan, tanong nga ang Naga puso kan Bicol. Dahil man siya nangyari lang, dahil gusto ta mangyari, pinangaranan ta puso kan Bicol. Dahil puon pa po kaidto, sentro na kita. No? Sentro na kita kan kalakaran, kan iskwilahan, kan pagkanood, relihiyon. No? Kumbaga, kaya kato naisipan itong nga ning titulong puso kan Kabikulan or the heart of Bicol. Dahil ang sabi ka ito, digding nga yan, ano yan, this is where nga the region beats, no? Hali nga sa Naga, ang nagpapump ng dugo sa interong Kabikulan. Yan. This is where trade happens, kampanahon. Kaya kung ano kita ngunyan, maiintindihan tayan, once intindi ta si kultura kampanahon, no? Na nakakonekta ko niya na panahon and iyo man yan ang hihilingon tang puturo, no? Kita ba gusto ta ba nakitaman giraray ang puso kan Kabikulan sa pag-abot ka mga panahon, ang kultura tangon yan ang madikta ka iyan, and will guide us to our future. At kay di ba nag-urulay, no? Ano si naging garo, sabi nga ni kaya garo process. Okay. Paano si naging proseso kan pag-isip katong agenda, sectoral agenda. Kasi digdi mga tugang ta mahihiling ang importansya itong papel kang NCPC in facilitating itong pag-organize. Yan. Pwede kayong mag-urulay. Anytime pwede mag-urulay. Pero itong paano mo pagkukurnektahon ang gabus, no? Na magkaigwaning sarong dalagan, sarong boses, no? Ibang urulay po yan. Mapagal yan. You have to contend with so many voices. Iba-ibang boses, iba-ibang kaisipan, iba-ibang personality. Lalo na pati nasa culture and the arts ay talagang diverse ang personality, no? Paano naging proseso ni NCPC in harmonizing this sectoral agenda? Siguro inot sa gabos kasi ako din kasi medyo haranis ako ang culture arts kasi dati akong chorister, tapos medyo artist din kasi nagdo-drawing talaga ako. Tapos kay medyo naiintindihan ko ang pagmati din ninda. Pero ang dakulang nakatabang talaga duman itong sa sarong workshop, kinumusta mi Sinda. Kinumusta. Pero pinag-adalan mi talaga itong tamang process para din ma-unify mi Sinda, makuha mi an sa indang mga ideas, opinion, mga pagmate. So sa sarong workshop duman, inapot mi Sinda, kumusta ka mo? Ano an sa indong mga issue? Kay pani maintindihan talaga issue, concern ninda. Tapos hali duman sa mga issues concern, may naisip ba Sinda na solution para itong mga concerns Sinda, ma-addressan ito. Na-identify din ito ninda. After ka ito, kang na-identify na ninda,
binalikan mi itong sa indang mga kanya-kanyang domain. Kasi sa totoo lang, kadakulon pala na subsector ang ang Culture and Arts CDU sa Naga. Sa pag-identify mi, igwang 11 na subsectors na yaon sa Naga. Na nagdadagdag pa. Nadagdagdag pa talaga siya. Kaya nawindang din ako, nasabi ko, ay, dakulong pala, pati pala ng digital arts, pati itong film is an art. Oh. Oo, itong photography, Moving picture yan eh. itong mga pati actually ang culinary, pero medyo hiwalay siya. Pero itong mga disenyo na nahihiling ta sa internet, kabali din siya sa digital arts nga ni. So kadakulon pala 11 na domain, hindi ko natanda si iba. Tas duman, pigtipon mi sinda bawat sektor, nag-urulay sinda. Tapos pag urulay ninda, pinagibo mi sinda anong gusto nindong mangyari sa masunod na tulong taon. Para din itong mahiling mi talaga kung ano ang goal nindo. Actually, daw sinda very diverse. Saro ma lang talaga ang gusto nindang mangyari. Ito ang goal ninda. Itong, para rin man sinda gusto nindang ma-unify. Kaya nga lang, very diverse. Ang pinaka-goal talaga ninda is ma-promote ang sa indang sektor, ma-recognize ang sa indang sektor, kang community. Na sabi ninda, very willing man sindang magtuokan sa indang talento sa Naga, pero gusto na talaga nindang ma-recognize sinda. Inang number 1 talaga nila is ma-promote ang sa indang sektor, pangadua ma-recognize and matawan ng sindang space, democratic space kung sa nag-uurulay sinda. Iyo pang itinao kang NCPC sa democratic space. Pangadua, ito nga ning nahiling mi kang pag-present ninda kang agenda ninda kan sa ugma, very aligned duman sa plano din na kang nindo. Kaya sabi mi, very hopeful na itong space na hinahaga ninda kung saan ma-flourish and sa indang mga talents, kung saan sila makakapag-practice, mas madadevelopan sa indang mga skills and talent, igwa pala. So may iniisip pala din kayo na ang syudad para sa inda. So nag-ano siya, parang apod kanina, nagko-connect din talaga si Sabi ko nga ni, mix and match eh. Kasi nangyari kan su Udma. Oo. Ang kuyen ko tabi, Ate Kikay, ito bagang siguro para matukarta para sa informasyon kan sa tuya mga paraan tabay. Ang inot duman sa democratic space, basically itong voice, no? Dapat nadadangog, consultation. Igwang venue for airing of venue for airing grievances, no? Concerns, issues, yan pati mahalaga yan na maray, no? And kuya niyan sa Naga, bako lang nga ni, sabi ko bako yung kultura, tradisyon ta yan, no? Dapat igwa kang luluwasan kan sa imong mga naiisipan yan sa democratic space, which is now provided by the NCPC. Yan. On the part man of the city, ang saro man kaya na democratic space would be itong pagbilog katong inaapod tang Culture and Arts Council, no? Although it's a different ibang grupo ini, ta si coalition para to duman sa pangkaitirohan na paghiling kan sektor, meaning si tao ito, kumbaga person focus itong coalition eh. Although ining council nakahiling sa pangkabilugan, no, na culture and the arts, kasi duman sa culture and arts kaya may building, may istruktura, pero 70% kiyan people, people-centered development. So another space man ito. Kumbaga igwang luluwasan ning kaisipan na koalisyon, igwa pang NCPC na matabang maglabi sa sektor, then you have itong direct link mo through the Culture and Arts Council. And ang saro pa kayan si pag-reorganize din kang SEPIO. Ayan, no? Na direkta ka, dahil niya una sa mo ang trabaho, dito direkta na ka mo kung may mga concerns or suggestions or ideas. No? And ako actually excited ako dyan sa sektor na yan. Saro sa pinaka magayon na partner sa IJSON process, yan yung creative sector. Dahil nauubusan Dahil nauubusan yung ideya Actually, yun sabi ko, very rich nito sa ideas. So kapag may pigtao kasi hindi, okay ini, arog ka ni ang konsepto, mabilison sinda. Saka iba ang pagiling kaya tabi Ate Kikay, kang manay Kikay, iba ang pagiling kang creative sector sa planning. No? Oo. Kung sa taong gobyerno, ang paghiling kayan structured, no? Structured man ang yaon sa culture and the arts, pero ini itong can easily
Kumbaga kung sa PowerPoint, nakabulet na tulos yan. Mabilison talaga sinda. Marikas yan, no? Marikas yan. Kaya sabi ko nga ni, maugmang maugmang ka antabay. Actually, yan ang nag-facilitate. Kaya medyo day din kami nasakitan. Kasi ito bagang parang madali ang sinda makakasya. And they can articulate si gusto nindang mangyari. No? They can articulate si gusto nindang mangyari. Very passionate din. Pag may gusto sinda, talagang ina-express ninda. Very honest ang personality ninda. And sa iling ko, iyan ang kumbaga manunodan ta sa sektor na ini. Very honest talaga sinda. Na direct to the point na pagtauning pagtauning komento, no? And sa iling ko yan ang yung dapat yan dapat ang nagdadanay kasi trabaho sa naman lang yan, ano? It's kumbaga ito bagang mas marikas kaya yan pag direktahan na urulay. Saka ang sa hiling ko nakatabang itong honesty ninda during the workshop, hali duman sa indang parang mga ito baga apod kayo parang si mga hinanakit ninda, tapos si sa indang mga naiisip na parang nagpigtabangan nitong mag-transition, hali duman sa parang grief nitong mga na transition ito into a good plan. Parang hali duman. Kaya sabi ko itong honesty ninda, itong very expressive sinda, actually nakatabang ito para makakreate ng magayon na agenda para sa sektor ninda. Pero ako, Ate Kikay, ako may saro ako nahihiling na more than the plan na na-develop kang agenda, ang sailing ko, ang pinakadakulang naging papel kang NCPC is instilling in them itong sabi nga ni Kayan, itong kahalagahan kang kolaborasyon. Kahalagahan kang pagtarabangan na bako ini yung sektor, bako ni yung problema kang sektor talang, bako ni yung problema kang gobyerno lang. Ang paghiling dapat sa mga bagay-bagay, problema ini kang komunidad. Yan. Ito sinahiling kong sabi nga ni kaya nagdara kung taano naging maray din si pag-urulay kang sektor, in spite nga ni, sabi nga in spite ka itong mga pagmati, in spite ka itong mga agrangay, in spite ka itong naging mga problema ka mga nakaaging taon, no? Lalo na katong pandemya, no? Nasailing ta ito si saro sa pinaka naapektuhan din talaga sinda katong pandemya. Saka sinda ang pinaka-apektadong sektor. Ang example ko nga ni Ken, sabi ko musikero na lang. Nagtatrabaho na ang iba, ang musikero daipa, 'di ba? Bawal magkanta, bawal ang entertainment ka to talaga. Bawal kasi ang entertainment ka to bagsak. So ito din si mga rason na pinagpuunan kaya siguro niya ako naging magkaiba itong naging resulta kang plano itong nahaman na sectoral agenda duman man sa ginibong city government culture and arts agenda. Kung igwa man siguro pagkakaiba si taon, si peryodo, ta si culture and arts sector 3 years, si Samuya 5 years si pigihiling mi ta kami kay ang pagiling mi kaya kani Ate Kikay saka sa mga pag-iribata sa sektor mas maray na ito bagang kuyan igwa kitang halawig na peryodo na continuous dapat ang paggibo, pag-implementar, pero may period ka man of evaluation and pag-tweak kung kaipuan mo talagang baaguhon. Pero importante na itong si mga plano may stability kumbaga for a period of 5 years. Saka maging niya na igwas hindang goal. May talagang gusto sindang mangyari. Tanganing nakaka-inspire dito. Parang nakaka-motivate din kayo sa inyo. So, makaugma na itong plano na magkaigwaning space, no? Yaon din ito sa identified goal kang syudad. Kaya sabi ko nga ni, pagkatapos ang urulay, ay reported to the mayor. Naku po, mayor, dahil nagkakaiba si Idia na bilog ta sa 5 years, si draft kang 5-year development plan. Although draft po ito, pag-uurulayin din ito kang sektor kasi dapat ka to sabi ko nga ni, i-ratify kang sektor through the Culture and Arts Council. Duman minahiling na
Nyako po mayor si plano ta pala na cultural Naga City Cultural Center. Ihuman ang sa indang kamautan. So kumbaga may buy-in na parehas, no? Gusto kang sudad gibuhon, pigahagad man kang sektor, no? Itong pinaplanong eskwelahan, no, na Arts High School, Naga City High School for the Arts. Igwang siring kaya na, although daido man naka-list down, pero igwang arog ka iyan sa discussion, igwang arog kaya nakamautan, na na-capture din duman sa pigset na goal kang syudad. So, nagsurugbunan, sabi nga ni Ken, niya ako, at least, igwa akong pagmati na bako nang mapagal si pag-lobby kan mga plano. Dahil nagsurugpunan talaga sa mga, kumbaga, nagkaiba-iba na lang sa syntax sa ginaramit na lang na terminolohiya, pero nagsurugpun. Kaya sabi ko nga ni, talaga niya ako, pala niya akong, kuya, at the end of the day, ang suba ko na lang sa diri ko niya ako, we belong. We were able to think si sektor, no, na sabi ko nga ni, gano'n niya ako kita makakambala, para rin nagka-receipt ta. So, it's a very, very wonderful feeling na iwang arog ka yan na sinaisipan, ninda naisipan kang syudad, aligned with each other. And kumbaga bako na siyang mapagal kasi may buy-in from the sector, may buy-in from the executive, no. Kung igwa na lang siguro kitang ibabay na kay puhan pang kumbaga makumbinsi Tourism Council and Sanggunian. Siyempre, we have to adapt the plan. Maagi duman eh. Kasi kung lalo na ngunyan na mga-budgeting na pati, no, dapat mailabi na tulos ang plano sa Culture and the Arts program. Kaya anyway, 5 years man to, di ba? 5 years, oo. Saka sa iling ta, given ining ano nga ni kayan, ito bagang baka salaan term ko, pero itong gama-gama, no? Si gama-gama kang sektor, si kamautan kang sektor na maging katuwang kang syudad, sa iling ko po magiging madali para sa tuya si pag sagibo katong mga programa. Ini pati mga ang kagayon ng pati tabi ka ni Ate Kikay pating sektor saro pa. Bako man lang si sektor mismo ang mabibinipisyuhan sa mga programang gigiribuhon. Halimbawa, pag naikonekta mo nila sa cultural tourism, makikinabang si mga driver kan jeepney. Makikinabang si business. Ano? Kasi the more, kasi kabali dyan si mga festivals kabali dyan ang mga okasyon, kabali dyan sa culture and arts yan, mga pigkitiripuntang okasyon. The more events that we have, the more tourists na madigi sa Naga, ang gustong sabihin mo kaya, negosyo man yan. No? So duman man yan malaog. Dakulang tabang din yan. So bako lang si culture and arts sector ang makikinabang kaining halimbawa, mag-ibot si Cultural Center, di ba? May mga negosyong ma-flourish dyan sa areang iyan. Bako lang si artist ang mag-grow, kundi si ekonomiya kang syudad. Kaya sabi mga magayon na bareta yan, sabi, bako man talaga sinda, lalo na niya ako sa mga nagnenegosyo. Pero kaya, syempre, paagi yan para mabisto pa lalo ang Naga. Na ang Naga, kabus talaga na sektor, tigtatawanan niya bako lang attention, pero programa. Yun din ang sa kuya sa hiling ko din talaga. Dakula una bagay na nagkaurulay, na natipon mi talaga ang sektor na iyan. Actually, ang plano is across all sectors talaga siya. Saka kagayon ng kanya, Ate Kikay, determined mi na si constituency sa culture and the arts, no? Halimbawa, sa to kaya bagang mga togang pag sinabi mong city agriculture, mga parauma ang constituency kang opisinang iyan. Pag sinabi mong opisina nga kang city nutrition office, aramong si mga ina, si mga aki, kadaklan ang constituency mang kayan. Although ang City Health Office kagabusan, pero ang Culture and the Arts, dahil igwanang grupo, madali na si pag-determine ang PSO ara mo na igwang parte kayan transportation ang constituency niya. So ngunyan kumbaga na-facilitate ito bagang
napadali ano itong pagpaplano, napadali si isip. No? Actually, sa NCPC, they made din ina-expect eh. Pero nauugma kami na nakalaog siya, and nauugma din kami sa although medyo si proseso talaga, medyo masakit-sakit, pero nauugma kami, lalo na itong kasugma na na-connect mi na sinda sa lokal na gobyerno. Gabusman po ba? Kaya masakit talaga sa puon. Kapag pagpuon, tapos sabi ko, paano din. Pero okay lang. Maugma talaga kami sa nangyari kasugma. So, at least niya ko, itong napunan tana na itong mga local artist concert, assured kita dahil we are back with, naka-back up din si nasa sektor kang musika. No? Ayo. Itong pinaplano for visual arts, yaon itong kamautan to collaborate with the city. So saka ang karahay, ang nasarap pang na-notice ko sa sector na very high ang volunteerism nila. Halangkawon talaga ang volunteerism nila na sinda na mismo nagsabi na kapag kaipanar ka ng tabang, yaon lang sinda. Kaya sabi mi, baka paagi din ini para ma-reactivate mi din ang youth. Youth sector, pati children's sector. Kaya nga nagre-recruit kami ngayon ng mga youth orgs kasi pwede mi silang i-connect din sa culture and arts. Correct. Kaysa sige kitang garawat sa cellphone. Although ang culture and art, sabi ko nga ni, saro sa magiging kliyente nindo ang digital art, no, digital sector, creative sector. And ang saro pa sa nuto karduman pala ati kay na sa iling ko importante yun na maray itong i-connecta mo ang sektor na ini duman sa iba man na sektor. Halimbawa si intermingling ngaya kang IT, information technology with culture and the arts, ngunyan ko nang lahiling na dakulaong pala ang opportunity for ekonomiya ini, income ang pag-uurulayan. Yan palan from the Investment and Tourism Promotions Officer kay Sir Ruel, ini palan mga nagdidiresenyo kaning mga kawat, no? Animation. Mga yan animators, nagkukuha pala niya yung mga ideya. Hali man lang sa mga pintor, hali man lang sa creative sector. Na binabayadan, no? Baka ini makadugang duman sa mas marambong pa na animation sector through this creative sector. May actually go kaming kabali mga animators yaon sa sector na din. Kaya makaugma, habi ko kompletos recados pala yung kadigdiyo. Actually nga ni, sabi ko nga ni, pag mga amigo mo yaon sa culture and the arts, ano man na okasyon mo sa buhay, salbado ka. Di ba? Salbado ka. Kaya ano talaga pala sinda, actually very connected sindang maray sa iba-ibang subsectors din nila. Kaya madaliun sindang tipunon. Pag nagpa-upload ka, mahilim, kadakol dyan, may mga connections sinda. Kasi yung mga actually may organization din na nag-exist, multidiscipline. Kaya halimbawa nga, example ko nga itong Diba Foundation ay multidiscipline siya. May writers, may cultural educators, mga historians, yaon din dyan si mga artists, may folk dancers, pati itong rondalya, yaon dyan. Kaya niyan, sabi ko nga ni, kompletos ricados ka pag yaon yung sektor na yan. Kaya sabi ko magayunon kung mamamaximize talaga ang, although dakulon sila, pero mamaximize kan sa tuyang syudad and sa indang talent. Itong i-showcase sa, bako lang sa Naga, pero syempre inutunog mo na sa Naga, pati din sa ibang lugar. Ang Naga, panuning full of talents. Yung ang Naga. And ko yan, sabi ko nga ni kayan, ang City March tabaga, no? City of Sound. Di ba? Tapos, ditangan niya ko nahihiling sa sektor. Di ba? So, we live by our, we live by our commitments na, even our new city vision, si bagutang vision, pigsasabi ta na collaborative governance, na may paghiling sa kultura, may paghiling sa arte, may paghiling sa gabus ng mga sektor. And ining bagay na ini contributory factor ini gabus, no? And parang the city is living up to the vision, di ba? Itong talagang yaon na siya duman. And sa iling ko dapat that's the way to go. Sa iling ko maski ang executive, ang management team kang syudad, iyo man yan ang kamautan, no, na really live up to the city's vision. Dahil nga ni sabi ko nga ni, after ka ini, visioning naman kang culture and art sector ang masunod eh. As we go, paduman na kita sa pag-create kang tourism council, culture and arts council,
pag-aproba kay itong plano, no, kay bana nitong proposed budget na itong AIP. At the same time itong medium term development plan. Tapos sabi mi importante magkakonektado ang plano sa mga tinaong kaisipan, sa budget. Katapos tapusin kang aldaw, maski po magagayo ng ideya, tapos dahil na document, dahil tama na pa-aprobahan, ay gone to waste na naman siya, istorya na naman lang yan. Kaya puhan may talagang dokumento. Kaya po sa tuya man, sa partiman po kang SEPIO bilang pinagkatiwalaan kang gobyerno lokal na mag-isip kan mga programa or mag-isip, kundi mag-consolidate kan mga plano, especially si mga pig-contribuer na mga kaisipan kan mga nasa sektor, dapat po maipa-approve ta iyan, mapa-approve iyan, ma-adaptar iyan kang syudad, and make it a commitment, through a resolution from the sanggunian and signed by the mayor. Iyan, pagyaon dyan, igwa kitang boses na dapat gibuhon because inadaptar ta ang planong kaya maog makasugma na may representative si Councilor Joe Perez. Yaon sa kusugma si Kagawad Omar para din ipaabot sa indang committee na ini ang pwedeng gibuhon ninda para matabangan ang sektor. Saka igwa kitang wide latitude of legislators, local legislators sa syudad na very attuned sa kultura asin arte. Si Sir Joper, si Councilor Joe Perez, si Dr. Sani Ranyola, si Councilor Uyong Rosales, very into arts man yan. Si Ma'am Gail Abunal is into arts. Actually, halos gabus man sinda into arts. In fact, nagpipresent nga ni ko sa sanggunian ka mga plano sa gustong giribuon sa syudad on culture, arts, heritage. Sinda ang siging infused ni mga ideas. Kaya sabi ko, kuyang palan talaga, minsan pag nagpipresent ako kay Mayor, matao pa ni mga kuyan, ay, dagdagan mo ngayon dahil ngayon mga kaantos, kay puhan ngayon, arog ngayon kayo ni. So, you have an official dam na very open to programs that promotes it. Sige lang siguro, kay puhan lang talaga ning dedicated office to ensure na all of these ideas coming from our city officials mai-implement talaga siya. Kaya po nga sabi ko nga saro duman baga atiki kay sa na pag baga garo sa i-exchange sa ning urulay-ulay garo itong saro sa magiging lakdang na itong institutional restructuring. Kaya sabi ko nga dapat po niya ako mahalaga na itong pigtao sa mong obligasyon through an executive order by Mayor Son Ligasyon, ma-convert na sa sarong ordinansa. Para klaro sa tuya si mga obligasyon. Yan. So, yan. So, at manigikay, ano ang garo ini-expecta in the next, kuyan? Ano na ang, kumbaga ano ngunyan ang garo pigihiling na kang NCPC sa mga maarabot na mga aldaw, mga taon, given na igwana kitang klarong structure, for the arts and culture sector. Syempre, padagos ang urulay-ulay sa sector, pero ang tiga-achieve talaga is ma-register kami sa NCCA para din maka-avail din kami kan sa indang funds na tinatao para mga grants ninda para mapakusog pa ang sektor. And syempre, ang saro talagang saro pang ang itong ma-register na sinda sa SEC. Yan. Very very important yan. Very important na igwang legal personality ang satuyang mga nasa sektor kasi it will facilitate everything, pondo, pag duman sa ibang mga ahensya, pagdulog sa ibang mga ahensya, dakulao na maray na. Tapos sabi mi, dakulao na bagay na kapag register ka mo sa sarong, sa SEC lalo na, para kapag in the future gusto din nila maka-avail ng grants, madali na kasi manasinda talagang pangaran, may legitimacy ang sa indang organisasyon. Sa kapag hiling ko silistahan kang NCCA, limitaduhon na nakarehistro na cultural organizations na nakakatap kan mga grants na ini. So baka with this development, mga one of these days mahiling ta na igwa ng NCCA programs in Naga.
para sa sektor. May plano din sinda na itong para mas mapromotan sa idang sector. May plano nga ni kami na itong formal na i-launch sinda, mag-showcase kan talent tininda. Saro yun sa mga plano pa man lang, pinag-uurulayan. Pero sa ngunyan, sabi mi, part ang pagpakusog kan sector dininda, pero ang part itong padaguson itong pag-invite din, kasi dakulon pa bagang ibang subsectors na makalaog din sa NCPC. Tapos kaya siguro baka hagadon mi dalagang tabang kang lokal na gobyerno para mas mapadakol pa ang miyembro, mapapusog pa sinda lalo. Kasi nga ni sabi ta, boses din sinda kan sa indang sektor. Yan. So, kuyan pa ini, mahiwas pa ini mga tugang na partnership. No? Ang sunod ka ni, budgeting. No? Ang partnership kang gobyerno lokal sa kang NCPC. Sunod ta, ati kikay budget, pagpresentar kang budget kang syudad. May obligasyon kami mga tugang sa Indo na ipahiling ang proposed budget kan mga opisina, and ang katuwang mi dyan sa pagpaabot and pagfacilitate kayan NCPC man. July 31 ang target ni start kang presentation. So, plan and budget presentation. Importante ni mga tugang, and we invite every one of you na pag urog na po si opisinang Sailing Nindo, igwa kamong pagmati na kaipuhan, igwa kamong maipopropose, ay mag-attender po kamo. No? Online man yung mga tugang, you can comment. You can... Lalo na ngunyan si plano ta na gusto tang i-mobile na siya. Kahit kita na ang marani mismo duman sa inda para pwede din sila makapag-participate. Mahiling ninda, ano ba ang plano kang department na ini para sa inda na ano. Sailing ko man na kay importante yun. Ini mga tugang kuya na ini bako nila sa culture, pero budgeting na ini, samo importante na madumanan iyang sektor. Halimbawa, agriculture's office, baka ang dapat dumanan ta, bako digi sa city walang presentation, dumanan ta si mga parauma mismo. Madangog din da, ano ang plano kang agriculture office? Ining abatwa. Dapat ang makadangog kayan si mga parapabuno ning urig. Kay dumalta siya sa market. Dapat si merkado publiko ang sa indang budget presentation. Tabaka may mga komento, may mga kaisipan ang sektor na iyan, how to further improve the services of the city. Sabi nga ni kayan, ang nakakaisip kaya ning mga inobasyon, nag-a-avail kan serbisyo, paano mapapadali. Siya mismo kasi mismo duman sa nag-a-avail kang serbisyo. Baka ihaon sa inda din si mga kaisipan how to improve on things, no? Kaya ngunyan pa lang ma-invite na talaga din kami na sana pag inimbitaran mo itong gabos na nagdadangog sa tuya, nagdadala na during the plan and budget presentation kang city, departments and offices, baka attender po sana kamo. Kaya since live man siya sa Facebook kang CEPIO, kang City Government, kang NCPC, kung di po makakaduman, at least duman pwedeng makapag-participate, mag-comment. Pwede sa comment, pwede pong mag-private message, so nakamonitor man po kaya ng samuyang team. Tapos ma-announcement kayo ka mga dates, saka itong mga venue kung saan i-kakandak itong plan and budget presentation. Open siya sa public. Open sa public. Stakeholders. Tapos hiling ta po, kuya po yan, that's our people's budget. Pundo yan kang nagenyo, gabos po dapat kita may stake dyan. Kung ano ang mangyayari sa syudad sa mga masunod na taon, nakadepende po yan sa budget na hahamanon. Yan ang direksyon tayo. Actually, yan ang saro sa mga bagay na dapat kami, proud kami sa ordinansang iyan. Syempre, actually, it is the first sa buong Pilipinas na ang lokal na gobyerno, transparent, pinapahiling niya talaga kung anong plano niya, ano ang budget niya sa bawat programa. Kaya sana itong right na tinao sa tuya, si diretso na makahiling, pwedeng magkomento, i-avail ta ito kasi sayang. Exercise ta po yan. Ibang ibang mga LGU, maski nga ni ipaskill ang sa indang budget, dahil ginigibo. Ang naga po, kay puhan, ang requirement, bako si kabilugan, kada department, kada departamento magpresentar ka kan sa imong plano as in proposed budget, dahil iyan ang madikta kan dalagan kang taon, saka po sayang kan sa iduma kaisipan, baka may mga gayo na kaisipan na kay puan i-consider for the year. Duman sa budget kang sarong opisina. Baka day naisipan kang opisina. Again, mayo kitang monopoly of good ideas, no? Dapat po hali sa Indo
Dakulang tabang yan. Dakulang tabang po pati yan. Dakulang tabang yan. Isipon ta po, bako ilang yan tabang sa sektor mo, kung may sektor ka nire-representar, but the entire city, ang makikinabang ka yan. Oo. Saro yan yung paagi na napapractice na talaga itong paggogobyerno. Kabali kita. Yan. Bueno, tabi, manikikay. Talagang, kuya na kita, sagad na kita sa panahon. Sa oras. Alawig ang pag-urulay-ulay ta dahil this is, kumbaga, exciting man talaga na igwa na kitang bagong partner, a new sector. Although old sector na, haluin na yung sector, pero ayun. Dahil newly created, no? It's a new sector, no? Dugang sa magigitang okay, abo ko siyang hapo to na garo guardian. Mas gusto ko siyang apo do na partner, katuwang. Katuwang ta sa pag-isip, no? Ano pang pwedeng gibuo na karahayan sa syudad and makakatuwang ta sa implementasyon. Again, government kung kami lang, Diyos ko data man yan arabuton data kaya nun. Kay puhang ta mismo ang tao, no? Na igwang mga kaisipan para mas magdagos-dagos ang pagtalubo, pagrambong kang naga bilang sarong syudad na pigmimiratang puso kan Bicol. And one way of doing that is ensuring nagabus kita po nagtatarabagan sa bagay na ini. Manigi kay bago kita magpaaram, baka igwa kaning ay iyo, ma-announce lang ako. Announcement? Baka itong mga na-post ko ini sa Facebook, iniimbitaran mi po si Gabos na youth organizations, tigdiyo sa Naga, mga Naga city-based na youth organizations, kabali ang school, kabali ang barangay organizations, as in iba pang mga civic organizations, pero compositioning youth. Baka po may oras kamo sa aga, nag-invite kami ngunyan, sorry. At yan, mga last 9:30 pa man, sana maka-attender ka mo kasi i-orient me po itong mga organization kung ano ba ang pwede nindong matabang sa NCPC, as in ano ang pwedeng maging benepisyo kung kamo maging member sa NCPC. Kasi kay punta din talagang pakusugo ng youth sector sa satuyang lugar, tanabanggit ko sa bago-baga pwedeng makatabang sa culture. Sa kadakulaon din ang sektor na yan. Sa demographics ta, 53% ayun. Kang mga taga-Naga. Youth, 30 years old below. Kaya nakulaon ang sektor na yan. Oo, kaya sabi mi sayang, pakusugon tagiraray ang sektor kang youth. Yeah. So, sana tawan may maka-attender. So, bueno mga tugang, aso itong magpasalamat, manay Kikay Bilmin, Gladys Bilmin, kang NCPC. Salamat din an Executive Director kan Naga City People's Council. Dakulaon pong marhayan kaugmahan kan syudad, kan gobyerno lokal. Urong na po ka sa mga opisina because of these initiatives of the culture and arts sector and in partnership with the Naga City People's Council. Looking forward po kita for programs, no? Na bako lang pong mabenepisyo sa sektor kang arte asin kultura, kundi sa interong syudad ning Naga. Sa bagay pong ini, nahihiling ta na mas magiging urog pa, ang sa tuya pong syudad. Dahil igwa na kitang garo, sabi nga ni kayan, legit na dabarkads dyan sa pag-abot sa sektor kan arte asin kultura. Bueno mga tugang, sa ngaran po kasi itong alkalde, Mayor Nelson Digason, ni Vice Mayor Nanette D. Asis, asin po kang bilog na pag-iriba digi sa gobyerno lokal kang Naga. Mabalos po sa itong pag-antabay digi sa tong Aramon. Mag-iribanan po girara kita sa otro Sabado sa pareho pong oras. Sa satuya pong mga partner radio station, si Ringman, sa satuya pong mga social media pages and accounts. Para po pag-urulay-ulayan, Aramon, ang mga programa polisiya, asin mga proyekto kang gobyerno lokal kang Naga, asin kang mga katuwangta ng mga ahensya sa pagpaurog ka sa tuyang namumutan na syudad. Ini po ang sinunod lingkod, Alan Riondanga. Have a great weekend, everyone. Riondanga sa tuong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang nagangunyan,
Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan.